O, kuha pressure yun. Hoy mo na. Oh, balik lang. Balik. Balik lang, receiver, kuha receiver. Pressure. O, press na. Gi. Follow up. Press na, press. Balik na yun, Sean. Other side. Balik na yun. Kuha. Kuha, salang. Ayaw pa naog. Ayaw pa na kay Nas Francisco. Why salig Francis? Ari pangayo sa linya dong, linya. Tanawa. Oh, naog. Ha? Ay, si dribble dong, hatag. Ay, kakas ko nga. Ay ka. Naog gamay, Sean. Sean, naog gamay, Sean. Ikaw na labilin dia. Tabang stunga. Sean, tabang stunga. Ay, pasti dia kay layo na kay ka. Saka gamay na. Uy! Saka na gamay. Siyan, gagahi, oy. Attack mode na, oh. Ay, naunsa. Naog. Saka siyan, attack mode siyan. Kapuya, oy. Dong, ari kilid dong. Kilid ka dong. Siyan, kilid. Use the line. Na. Sige pa, ari linya. Linya. Mabungkag na sila dia. Balik. Oh, dagan. Gi. Agoy, kwasyan. Oh, mo na. Agoy, gitanaaw lang. Nay mo na. Dalas kilid. Ay, sauce. Gi. Dribble. Push. Gi, kuha. Oy, kaya. Kaya na. Oy, muna. Patay. Ay. Abang suta, oy. Samto. Uy. Dong, Isra. Ana na sa do. Sos, kagahapon pa nato lagi practice. Gi, Ang teli mo dong hangad. taraw. Tuslok lang dong, tuslok ka lang. 50-50 ba? Let's shoot. Balik dong. Kilid. Oh, kuha dalas kilid. Atag na. Gi. Dalas kilid. Sige, push. Na, sige. Gi, shoot. Ay, guy. Kita. Cover dong, cover na bola, cover. Good. Naugamay, defensive mode do. Dong, ari pang skill dong, ari linya. So, huy. Dong, ari linya.
Syan. Diri. Kalinya dako space mo diri mo. Paminaw ba kapuya, oy? Di ka na siya paminaw ba? Oh, diri mga pakay. Maura ba ng system nyo? Okay, balik, tabang. Bos ka dia, ayo dia. Keeper. Nao gamay. Ba ang area eh. Relax kay Ford, papulian lang na oy. Kilid, pakilid. Ay, Uy, matay. Ito kadelikado, Francis. clear out. Kasungot. Pasan coach. Cover. Sayang kay depensa oh. Kilid. Kimanan yung system. Dong, ato kas tunga dong. Ato ay palayo. Ato kas tunga. Napatay na! Ay, nako! Gyud. Apa. Uy, ginoo ko. Hapit na. Okay, advance. Keeper. Karate. Advance, Gisga. Palo. Palo lang! Kuha. Kuha. Yun na, kuhasan! Kuha ka na! Nabula dong. Good, nice one! Gukdal lang. Nabula dong. Dong, takyan. Balik na yun, Francis, balik na yun! Balik tunga, Francis! Diyan ka dia. Okay. Kuha! Oh, imo dong. Head, nice one! Follow. Agoy! Mayo lang. Clear. Good. Keeper. Balik dong. Dah, kau. Balik ka to. Balik. Dong, layo. Dong, layo. Saan loyon ni mo? Tanawa to, fokus ka dia. Oh, try mo. Dagan lang, imo na side. Balik. Balik na. Oh, receiver, kuha, fokus ka rin receiver, kuha. Dikiti. Na. Coming! Dikiti. Dua mo. Oi, Hoy! shoot! Oh, imo dong. Ay mo na. Turn. Pass. Nice one. Ogoy. Oh, imo dong. Turun, gi. Kuha. Question. Trabaho. Out. Nice one. Oh, dong, dipinsa. Throw in dong, dipinsa.
Shoot! Oy! Nahana ba? Tusulok. Manay, kuno to na. Siko. Gustuhod. Dong, balik ka dong. Balik. Luyo ka niya. O, try mo ha. Let out the bola. Gi! Oy! Katupal na to. Sige. Oh, ato bola. Gi, kumatay dong. Kaya lagi. Kana. Gi! Sila. Chan! Dong, ay balik saka dong. Baba ka. O, try mo dia. Clear. Down. No, that's safe guys. Kilid hata. Kilid. Bakit rin? Ibabari ka. Dong, ari atas kilid dong, nagkakitaos ko nga. Na, kuwi tao dia. Ge. Pa. Tayo mo. Lambong ngayon. Balik dong, balik. Gi, balik. Ato di pinsa. Balik di pinsa. Good. Gi, hagbong. Sila, patid. Grabe man sila magsige nagtatumba. Gilid. Wa kuya. Ato bola. Ha? Bola dong. Ruin. Ato bola green. Long Forward. Atras ka may Mike. Sulod na kay winger ka. Ari hatag linya do, hatag. Listen lagi atras. Diri ato kay ni. Kilid hatag, tiga. Gi, mga ilong, approach ni. Approach sa diri. Dagan. Gi, kuha. Ato bola. Gi, yana, di na bola. Oh, balik sunga. Pa. Ayo, kuha. Oh, balik sunga. Wa kay Rigo. Gi kay Rigo. Oh, try mo dia. Ay naku kay Gi, Rigo. cover. Nice one. Atag kilid dong. Ay, kuha, cover. Uy, tanaw. Diyan ka, support ka na dong. Kilid lagi mo gatag. Oh, balik sunga. Oh, imo dong. Kay Rigo. Ato kay Rigo. Oh, atara. Kapoy ka na Mike no.